Һаумыһығыҙ хөрмәтле Күгәрсен телестудияһы хеҙмәткәрҙәре. Мин тормош иптәшем Хакимов Ғайнулла Хайдулла улын 65 йәшлек юбилейы менән ҡотлап хат яҙам тип башлана юбилярҙың хәләл ефете Фәүрия ханым яҙған тәбрикләү сәләме. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ 1956 йылдың 19 мартында Күгәрсен районы Моразым ауылында Хайбулла һәм Диләфрүз ғаиләһендә 3-нче бала булып дөньяға ауаз һала. Мәктәпте тамамлағас, Германияла 2 йыл тыуған илгә булған бурысын үтәп ҡайта. Аҙаҡ Мораҡта водитель һәм тракторист һөнәрен үҙләштерә. Ауылда шофер булып, хеҙмәт юлын башлап ебәрә. 1997 йылда өйләнеп, 4 ҡыҙҙары донъяға килә. Олы ҡыҙыбыҙ Әлфирә Яҡшынбәттә йәшәй, 2 бала әсәһе. Игеҙәктәрҙең береһе Гөлфиә Ергәндә 2 бала үҫтерә. Әлфиә Салауатта, ул да 2 бала тәрбиәләй. Иң кесе ҡыҙыбыҙ Салауатта ғүмер итә, ул да 2 бала әсәһе. 1998 йылда ҡатыны ҡаты ауырып китеп, вафат булғас, 2 йылдан ашыу 4 ҡыҙын үҙе ҡараны. 2000 йылда беҙ уның менән осраштык. Мин Салауаттан күсеп килдем. Бына инде 21 йыл ғүмер юлынан бергә атлайбыҙ. Аллаға шөкөр, минең 2 балама ла ысын атай булды. Үҙ аталары кеүек ҡабул итте. Шуның өсөн иптәшемә рәхмәтлемен. Ғайнулланың ҡулынан килмәгән эше юҡ. Тырыш, эшһөйәр кеше. Хаҡлы ялға тиклем, һатлыҡ урман хужалығында эшләне. Әле лә ҡура тултырып, мал-тыуар аҫрайбыҙ. Аллаға шөкөр, бөтә нәмә бар, һаулығы ғына булһын, донъялар имен торһон. Тормош иптәшемде бар итеүсе ата-әсәһенә лә рәхмәтлемен. Әсәһе минең бейемем әле иҫән һау. 91 йәшендә бер үҙе донъя көтә. Юбилейың ҡотло булһын, беҙҙең һөйөклө кешебеҙ. Донъябыҙ һинең менән яҡты, көнөбөҙ һинең менән нурлы. Арҡа терәр кешебеҙ ҙә, ышаныслы терәк таянысыбыҙ ҙа, көслө ел ямғырҙарҙан ҡурсалаусы, яҡлаусы ла, ыжғыр бурандарҙан һаҡлаусы ла һин. Һәр саҡ шулай маҡсатлы бул, алға ҡарап йәшә, һау сәләмәт бул. Балалар игелегендә бергә тигеҙ ҡартайырға яҙһын. Ҡотлап һине тыуған көнөң менән, яҡты ҡояш һипһен йылыһын, һинең өсөн алып килһен һәр көн бәхеттәрҙең иң ҙурыһын. Иң изге ҡайнар теләктәр менән тормош юлдашың Фәүрия Хакимова һәм балаларың. Хөрмәтле Ғайнулла Хайбулла улы, иң ҡайнар теләктәрен тормош юлдашығыҙ һеҙҙең яратҡан йырығыҙға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы һораған. Томбойоҡ бүләк итмә, рәхим итеп ҡабул итегеҙ, юбилейығыҙ ҡотло булһын. Моңғол күлдең һалын томбойон, ҡулдарыңа тотоп һине көтмә. Йөрәгемә һүнмәҫ ут ҡабып, йөрәгемә һүнмәҫ ут ҡабып. Төнбойоҡ бүләк итмә. Төнбойоҡ, төнбойоҡ, ниңә шулай һин бойоҡ? Әллә ниңә, Төнбойоҡта сәскәләрен йомоп, бойоҡмаға һине тын китә. Төнбойоҡтай булғым килмәй бойоҡ, төнбойоҡтай булғым килмәй бойоҡ. Төнбойоҡ бүләк
gitme. Tüm büyük, tüm büyük. Niye şulay yine büyük? Elle niye, Күңелемдә тынғы юк. Тирбәлдереп кердер күңелемде, төн буйыклар биреп елкетмә. Tüm büyükler büyük bulma diyen, tüm büyükler büyük bulma diyen, tüm büyük bula gitme. Tüm büyük, tüm büyük. Niye şulay yine büyük? Elle niye, Күңелемдә